Pranamunsin pencerok ame kipadu. Puthot Karbi Anglong Autonomous Council ke cari thuji aphan bang inquiry trok MAC tum se me ke dengpot. Neleberta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pini abertan non angton pen arjikta Pranamunsin pencerok ame kipadu. Patumi vosik acheklo ni phai inquiry ni difu bus stand atheng no horbobong akeng rialong ada por phaiser kebra achutim pen Pranamunsin pencerok ame padupon. Laso melong kuru po Wilson tiso pen Japon si bang pharo ke thom arat ka chutong atumaphan Pranamunsin pen ke kroyalam the thanpon lapen melong lunse po barim sar therong pi lapen arong sarkari gaunbura atumsita me chitong do Pranamunsin pen non amat ke klempon bom laki keso kelanga sai si klempon bom lo Karbi akhayang mong kachilang no sak akiso hey hui kilong jok lojia phansi inglong kiri arna malong ahir jumi hangbom pusi kuru po Wilson tiso pen than pachini pon Choro iglo aprangsi la pharakke dukun doa hai da penang ana phasa di ningat long penai tong di por aduk yanta ningat tong dai choro lo da pen ki ong lu ngahir jumi nang tumolong anu tinalong da padona ingkan tharo tanai tum bangso asai ke temolong opram to paminan tum pande jumi pajiriklo pini ni tum Pranamunsin inglong kiri Pranamunsin ku amai tana bangso amai ke deng konang ko athe bangkela puilo kedam tangan ni pen itu na bukan kacisi kacing wai la buson tena an dulu sita cipacun dekat te cross sirok kilong thai ka bekan cenglo itu kacirek ka kaciton te pen cenglo sita minona bangke ajana kuining ceber ti pen itu muni da o ka pha ong lo kisu phai jum ong lo hospital lo ta ning ri ju ning ri hai ri te kok bang te kok ke kang bang ke kang bitmi thela tang ho ya tang ho punon si ong mare ong pi gano penenga si a bisi akele di tu ong lo pusini tum pusar lo an di tum chingwai de ko pinya bidi do mala somklem te kal bia khe tum ajara dhuram ne do non ajara khe le do tai tum la so bu tang kha teng ma chingwai lo so chingwai pen chogi pinu thai ni mungtri do de bamon the ing chok kri chora tum ni panang pan Nasna thana teng pen ana mani de ko mai sanglan sang ni khalo so teng pen sik dem pon di ni tum jasmet ta bang dem pon sai bang kala pulo je Karbia khelong ong ha buri keng sek et tut et awo kan duga be tang ho o sumara be tang ho hem ri ka ko chita biri bi ta klar be tang ho la sona som du pik itu ma Karbia long che thana mote itum ka chingthota Haning ko aparman si chola han mer kep aparman ke tum apisiu kan duk piglang sum chila ka ko ni chila ka chenglo la sila hai hui pen job di puni di tum ning kepi emani tum pu sa tum ta alta do jeng jeng tum ni hang ni yang ni le tum ching ni tum la bang so sai dek de kar bia khe long ma tu hem ta pa chi nang ni ni hospital long ki su ki am ni ko na ma do mondir long ka chila ka cha sa hem ki tang ana ma cha dong tang ni tum long ki rang ni long ka me ani ke bang bang ke bang ke bang ke na chila ni ni chin so tu ne me ni chin so tu ne me ni alang ka farman pe ka ke ta tu ni jang ni no jang ni ka ni long na pa ko hong ha pa bang ni long ka ke se bang Masuk ke mereka ni dia bini ke lahai siapa dia pantas di tu malam somai mereka dia hebat lahai ke sunang nelo mana pan itu yang sehingga bagian dari itu lah kita ke otot yang si Karbia ke itu orang kita buat mimpi cepat pinter yang si nak ceramah itu di bagian itu kan sesi klaim lah Karbi Anglong Daldali pen Pradeep Rongpha report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor angton pen langitha
Puthot Karbi Anglong Autonomous Council ke chari thuji aphan bank inquiry trok MAC tum seme ke dengpon. Patumi vosik achik loni phai inquiry ni Karbi jutana klamati taralang so difu along seme ke deng ajai mek pamanpon. Labang so joy me galong aluhi sir po aman pen Assam Governor Jagdish Mukhi la pen thapang jang aluhi aman peng pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma tum chitong dun. Anparata prek jamaha war pen ke bang arada tum sita mi chitong dun pen RDP dun. Puthot Karbi Anglong Autonomous Council ke chari pon thulong ji aphan kangwai tang bang inquiry trok MAC tum seme deng ponsi non ke bang jilang ningkan tho pharman ke me sen pen ahok pet pen rada pharman sai chiklem pon ji aphan Assam Governor la pen Assam Chief Minister thing no seme deng pon lo. Karbi Anglong manja pen Momita Timongpi report Biswanath Karbi live. Tangde pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.